Jifro at kasha ang bubay horokok sai tongprun baat kasha kasaka rangsang ang thunani musung ka hanai hanga ang musaka I akon thunas musung ka hingke ba thusitia akon hingke horbo angkha hanai aboni yaklo ang thuna musung ya hanai ang agini message phano bini be ani porwi tongana hanai message so hapmani ang sata zorate chin text no porwin tongkha tafano bo azara wo online no ada gonta tongkha bo tafano online no tofano bo ano kashapono text khlaya bo ba simon ang online tong hne ang simon bo online hne tofano ba ano thashapono text khlaya eba khlani hni bo wan sugyana te aboni 1 ghonta pore hengka hingke angkol khaimani yaglo amu haike ang khanaka the number you are trying to call is currently busy hne mane bo waiting buibe alkabor be ko sai tong hni khanaka jefro bo thangnani nai tong azra ba ano kashakok shaka angnura hamsak mani ani langmani jotun slai chaya kotor hinai tofana chaya niniya chaya anishi nonoti imang wakha khani khasuk khne chongai bui hainang angala bkhabai thangla khne wan sugai nang bai relation of phaimani ang saiman kha hingke buila wano ang nang bai onek na hasalo thangi pai khamon sapsa joraba ang ama haipoin toma tongkha ang nono manai onek no laki khanai tofana nung to ani logi tongi point to se ani logio ang langli ya eba ani logio ya